Hola amigos, ¿cómo están? Yo soy Orly, un payaso diferente. Y el perro Chupeyo, un perro también diferente, listos para hacerlos aullar de la risa. Los esperamos todos los miércoles del mes del mayo en los miércoles de comedia de... El Teatro Multiforum, que está ubicado en Ezequiel Montes número 31, en la Colonia Centro, entre Avenida Hidalgo y Avenida del 57. La recepción es a las 8:30 de la noche y las funciones son a las 9 en punto de la noche. Adentro del teatro, ahí te esperamos, amigo, listo para reír.